zing thawh cianga nupa a first 4 minutes holimna cih nei kei ve ua. Zingsang maw. Ko pen nidang inah kum 6 lai khawng inah zing ka tho cianga tuilum kipia. Tuilum kipia in, tuilum kipia bek hi lo inah, room service Dimnu inah zingsang in bangci nong phawng leng na ut a ci inah, ken hotel nuam deuh khawng a i tun ciang min hong na ngakngak inah service dingte inah a kong kiu in room service hong ci ei ve ua. Tua dana room service kici ni ci kei ve. Ahih leh kum 2 kum 3 sung room service kai ve ua. Tun bel tuilum tawh, khuaizu tawh, tampaya tawh maw, tuate hel dawn ka hi uh cianga kitchen a pai masak kul ahih man, room a kipia nawn loin kibawlsak in, a table a dawn nanga kikoihsak kai ve ua. A yang zing i kiphot ciang maw, tho, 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 tho ci lo ding. I kiphot dan himhim, sepaih kiphot a kiphong lo ding maw. I kiphot dan pen, tate pen a tal bang zutsak ding inah, hi thei bang hileh a biang bang tawpsak dingin na thawh hun hi ta. Nang a thumang, laisiam, hong tho ding na hi ve tua, nang thumang na hih ciang nunu nong ngak kei, na pa nong ngak kei ci leng, tate pen hong kihei ding inah hong tho ding hi mai. Paisan lo ding, hong ngak ka hi ci ding. Tua hong thawh toh ciang, as good boy ci inah, kawi lecin maw, hak lecin. Hong thawh a kipat a, a kum, a ni khat sung a mut ding, minute 4 sung a kibawl ahi ci ve. A mut ding uh kibawl ahi cianga, mut dik lo cih pen hong thawhna pan dik lo sa hi ve. Maw, naupang khenkhat muk puak leulau mai, heh gige i cih pen hong thawh dan dik lo hi mai thei. Tua ahih man zing i kiphot dan zong etphat huai maw. I kiphot ding dan tak a kiphong ding, zong kipak ta ding, ihmut nuam hi a, good morning, tua dana hoih tak a kiphong ding. I inn kang ahi kei nak leh. Zan puan khawng kikaihkhiatsak in, naupang khawng ton liuliu. Tua dana bawl loh ding maw. Tuate pawl pen nidang lai vai hi ta. Tuhun ciang tuate kizang nawn lo hi. ZCF ten kizang nawn lo hi. I tate i phot ciang it tak a phong ding. In hong ngak ka hi. En aw nunu, nang na thawh kei leh kei paikhia lo ka hi. Cin ding leu cin hong tho dei ve. Amau zong nuamsa lo ve, na ngak uh. Tua ahih man, nute khenkhat kitchen a pai, tho tuan lo, kitchen pan a, tho nai lo maw? Hehsa lut, bang cia nang tu tan lum. Ka laisai, i inn sung buai man tai maw. Kiphot bek a zong, zing na thawh ciang, na lup ciang, a lup uh ciang zong maw. Hi thei bang hileh, na lup hun ta, mangpha hoih tak a khak ding, min bedtime story khawng nei inah. A diak a Mikang gamte khawngin bedtime story bang dinga nei hiam cih leh, 7 hours sung naupang a ngaihsutna, a mit a sit ma maw, a ihmut suk ma, thuhoih za leh deih ahi ve ua. Tua thuhoih zak nunung teng pen, inah, hia subconscious mind ah maw, a ngaihsutna uah, nai 7 nai 8 sung tua tangthu kivelvel ahih cianga, mihoih suak dinga um ahi ve ua tua in. Tua ahih man, a lup ding ciang zong, kiss ding, ahih kei leh kawi ding, nang good night, nuamtakin na lum o ci ding. Ciang khawng tawh bawng hawl a kihawl lo ding. Maw, tua dana, i tate, i kon na control dandan uh pai ding ve. Ciang tawh na pat vet uh leh ciang lo a pai lo ding. A hiang, a taktak a ciang inah mi hilhpil ngei lo ei ve. A thu ei ve hilhpil zaw pen. Thu a zo ding maw. Ciang khawng i zat a kulna pen thu a i zawh nawn loh man hang hi gige ei ve. Ei mite pen a thu himhim nei lo nam hi a maw. Vaite thu a hauh dan uh, kulite bang nai 1 sung bang kinial thei. Ei kinial ding zong nei lo. Heh hi mai. Ei a pen, kulite hoihtak kinial bang, a pau bang teng ngen hiam cih za nuam kei ve ken, a sap, a vaipau thei lo kei cianga. Amau kinial nial thei. Tua za a kinial thei uh pen pilsa kei ve ken. Ei pen kinial ding om lo ei man khut tum mah hi pahpah e. Tua pen tuninah a lup ding ciang zong hoihtakin lumsak ding maw. Tua hilh hun ahi, tate a dinga hun hoih penpen ahi ci nam.